ja nii edasi, edasi, et hästi tore, hästi hea tunne on teiega koos olla, et aitäh, suur aitäh teile, et see on mulle suureks innustuseks teha seda kunsti ja teha edasi ja katsetada. Ja selline pudru näitus oli siis esimest korda miksitud, et vähemalt igale maitsele midagi. Et meesakti, naisakti, toome elustiili näitus. Jätkame samas vaimus. Kes on laitsega näinud villas käinud ja kes ei ole väga soovitud tulla, need on sinna tehtud need kolme meeldused mundid. Ja kuntide idee ei olnud mitte see skulptuur, vaid kui sa istud seal tipis, lõkke tule ääres ja selle kundi skulptuuri vari langeb selle tipi peale, see oli see idee. Saad aru, et nagu mint edasi. Et mitte see skulptuur ei ole idee, vaid skulptuuri vari, mis teatud hetkel langeb sinna telgi peale, see oli see mõte. Et mõnel asjal on nagu natukene ka pikemad sellise tagamaad. Ja ühesõnaga, see on suge elustiili näitus. Mind väga huvitav, mis te sellest arvate. Täiesti ausalt pange, sinna kirja ossin. Täna uue külaliste raamatu. Raamat küll väitsi, et neil ei ole külaliste raamatid. Aga kuna mul oli ette näidata foto, et neil on see raamat, siis nad leidsid selle raamatu. See on väga huvitav juhus. Ma tegin Sajaanides 2016 hästi palju pilte. See on Krasnojarskis, ma olin tööl seal, Neeme kuninga kutsel, seal siis ooperiteatris. Ja siis mõned päevad mul oli vabades, ma käisin joonistamas seal need mägesid. No kirjeldamatu ilusel. Ja hästi soe ilm oli see, ainult miinus 25. Et hästi soe ilm oli, muidu oli miinus 60, aga see päev oli nagu hästi soe, siis sai nagu palja käsi joonistada. Lapsed käisid palja peaga, joped ees, tahtime palama. See on miinus 25 Siberis. Ja siis ma seal joonistasin ja need kaunitarid seal ees on pärast siis Eestis nagu juurde lisatud. Nii et niimoodi tekinud kunst.